Hello all, I am Dr. Shruti, consultant rheumatologist, Mulchand Hospital and Park Group of Hospitals. Today we will be talking about Henoch-Schönlein purpura, which is again a very rare disorders because we as rheumatologists only talk about rare disorders. Okay, so the other name for this is IgA vasculitis. ये एक रेयर तकलीफ है पर ये बच्चों में काफ़ी कॉमनली पाई जाती है और बिकॉज एक सेल्फ लिमिटिंग डिसऑर्डर है ये इग्नोर हो जाती है. सो आई गिव यू अ ब्रीफ ओवरव्यू अबाउट इट. इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर IgA डिपॉजिट्स आपके ब्लड वेसल्स में आ जाते हैं, खासकर बच्चों के. It's a rare disorder. Only 14 cases per 1 lakh population have been reported. And what is the mean age? ये 6 साल के बच्चे में सबसे ज़्यादा पाया जाता है. Obviously, we have a long deviations to this. So, but अगर किसी छोटे बच्चे में ऐसे आप फीचर्स देखते हैं, so please see a rheumatologist also. जनरली ये विंटर मंथ्स में एंड ऑटम मंथ्स या फॉल मंथ्स में बहुत ज़्यादा इसकी प्रिवेलेंस होती है. इट हैज़ गॉट अ सीजनल वेरिएशन टू इट. सो हाउ डज इट हैपन? If your child or this happens in adults also, but it is more common in children. So if you have a URTI, आपका गला खराब होता है, sore throat होता है, tonsillitis होता है, या you take a vaccine, especially live vaccines, or you have some kind of drug, so that triggers a palpable purpura. आपके पूरे पाँव में पीछे की साइड फ्रॉम बटक्स टू द काव्स एंड यू हैव दीज पिन पॉइंट रेड पैचेस जिन्हें आप फील कर सकते हैं, जो कि स्किन से उभरे हुए होते हैं. देन यू आर डेफिनेटली एट रिस्क. व्हेन इट इज मोर सिवियर इट कैन कम टू योर आर्म्स ऑल्सो. बट the first thing that should strike a doctor or maybe you as a patient is कि आपको ये परप्यूरा हुआ है. सबसे पहले डॉक्टर आपके प्लेटलेट काउंट्स चेक कराएंगे, बट यू सी दैट द प्लेटलेट काउंट इज नॉर्मल. So that should raise the first suspicion. अगर आपको ये सारे rashes आते हैं from buttocks to your heels and your platelet count is normal, there's a 90% possibility that you are suffering from this disorder. Second symptom is abdominal pain. अगर आप इसके साथ आपके पेट में बहुत दर्द है और if you suffer from a bloody diarrhea, then the possibility of this disease is super high. We can do a biopsy from this which is suggestive of LCV, जो कि arteries के अंदर inflammation को दिखाएगा. So but every time that is not possible and mainly it's a clinical diagnosis. So how do we investigate that? So we do your inflammatory markers which are ESR and CRP. The other tests like anti-nuclear antibodies and ANCA to see whether it's an isolated disorder या ये किसी और बड़ी बीमारी का भी एक लक्षण हो सकता है, उसके लिए भी देखते हैं. In children, when we do the IgA levels, 70%, 72% of the children will have an elevated IgA level. Supportive radiology we can also do, like अगर आपको पेट में दर्द है तो we can do an angio of the arteries there and many other investigations to see and localize and find out the exact cause. So it is a self-limiting disorder, but recurrences can happen. Then why are we worried about it? अगर होगा ठीक हो जाएगा, then there is nothing to worry. No, there is something to worry, that is the kidney involvement. अगर ये बार-बार होता है and the kidneys are very prone to get involved, then we are in a soup with it. If अगर आपके बच्चे को ये एक बार या 2 बार हुआ है, then the kidneys need special attention to that. How do we treat it? So 90% it is self-limiting. Rest of the cases we use glucocorticoids to shorten the course of the disorders. NSAID, sometimes there is proteinuria or there's a renal involvement, we use ACE inhibitors. There are resistant cases also, and when there are resistant cases we can use cyclophosphamide, azathioprine, cyclosporin and rituximab also. Depending on the severity of the illness, we have many other immunosuppressant drugs which can be used. The problem is to identify. Sometimes छोटे बच्चे होते हैं, complain नहीं होते, थोड़े rashes आते हैं, people ignore it, like oh viral था, उसके बच्चे को भी हुआ था, ठीक हो गया. No. If it is being repeated, do see a rheumatologist. Please do not ignore these signs, else the child, or for that matter the adult, can also be in trouble. Thank you so much.